Oke kawan, kali ini saya akan perbaiki magicom atau tempat masak nasi yang problemnya setiap memasak ditekan start selalu error E2 selalu bunyi. Nah seperti ini. Error 2. Nah oke, ini dia penyebabnya, ada salah satu kabel yang putus. Kabel ini yang terhubung langsung ke elemen bagian atas atau untuk penghangat. Nah, akibat sering buka tutup mungkin kabel ini kegencetnya karena posisinya terlalu ngepres.
sore makannya. Oke, sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.